Республикӑра 230 пине яхӑн 18 ҫула ҫитмен хӗрачапа арҫын ача пурӑнать. 2023-мӗш ҫул Чӑваш Енре Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ ятпа иртӗ. Кун пирки республика ертӳҫи Олег Николаев хушу кӑларнӑ. Ачасене телейлӗ тата тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерес тесен мӗн тумалла-ха? Ҫак ыйтӑва эпир республикӑра пурӑнакансене патӑмӑр. Укҫасене лайӑх тӳлемелле, пособисене. Ачасене пособи лайӑхрах тӳлесен тата ачасем ҫуратаҫ. Ачасене ҫавӑ кирлӗ. Ача укҫи. Пӗтӗм япала хаклӑ халь. Магазинра та япаласем хаклӑ. Ӗҫлес пулать, ачасене пулӑшмалла, сывлӑх кирлӗ ӗнтӗ чӑн малтан. Ачасене ӗҫлеме вӗрентмелле. Вӗсене природно юратма вӗрентес пулать. Чечексене ӗҫлеме, кӗнеке вулаттармашкӑн. Самый лайӑх вӗсем компьютер ҫинче кӑна мар, кӗнекепеле туслӑ пулччӑр, занятисем кирлӗ. Халь вӗсем физкультурӑпала дружно, самый туслӑ. Вӗсем, но вӗсен развитие кирлӗ. Компьютер ҫинче кӑна мар, хальхи ҫамрӑксем ытларах компьютер юратаҫҫӗ. Вӗсене физический труд кирлӗ. Республикӑн тӑрӑшмалла. Ну, школа-садик, школа-садик. Ман, конечно, мӑнуксем, мӑнук пӗри садика ҫӳрет, пӗри шкула ҫӳрет, третий класс, конечно. Вӗсене лайӑх пуласлӑх, лайӑх ачалӑх пултӑр тесен, мӗнле каламалла, укҫи-тенкине республикӑн та и вообще шеллемелле мар тесе шутлап эп. Памалла пособисене, детский пособисене пӗчӗк мар, пысӑкрах памалла. Атте-анне лайӑх пулмалла ӗнтӗ. Вӗсем вӗсен ҫинчен тӑрӑшмалла. Шкулта лайӑх вӗренмелле хӑйсен тӑрӑшса. Ну, правительство мӗн йышӑнать, пурне те мулӑшнаса пымалла.